Ane punya tebak-tebakan nih. Betul. Hewan apa yang suka ngeledek? Hewan apaan? Kira? Gak tahu, gak tahu. Jawabannya adalah ular sama komodo. Kok bisa? Lah, dia suka melet-melet tuh. Nih, Ane juga punya nih. Apa itu? Bis-bis AP yang sering di atas pohon. Ah, supirnya aja yang PA bisa sampai situ. Bener dia. Salah. Apa? Bisa burung, bisa musang. Benar, benar. Nah, Ane juga punya nih. Apa itu? Bis apa yang nyesatin? Oh, gampang itu. Apa itu? Bisikan setan. Ini gimana urusan Ane, Ki? Ntar. Sebelum dia jawab, Ane pengen nanya dulu sama ente. Ente perjalanan kemari udah habis berapa duit? Ya, udah 1,5 juta sih, Bang. Belum sama tol. Belum makan ente yang udah ketahuan bakalan nambah 3 piring. Iya, belum ini bayar aneh. Belum ini bayar ayam cemandi aneh.